saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ watinda mũsyaĩĩsya mwendwa, kalivũ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũla nĩ wa kelĩ wa matukũ 21 ma mwei wa 11. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kyama kya Wiper kwambĩĩsya walany'o wa kwĩkĩa vinya mawĩyũmbanĩsyo ma ũsakũani wa mwaka wa 2027. Mbũlĩli kũvithũkĩa nduka itatũ kũya Tala ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ na kũkua mĩio ya lato mũnene. Ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Makueni kũvĩtũkĩthya mbajeti ya mautĩĩo, yu yasya nĩkũĩva ene kandalasi ala mamĩtaĩte. Na kĩkundi kya masquatter kĩthekanĩ kya B2 Ranch kwenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui yĩũngamye ĩseso ya survey ĩla yĩtwaĩwe ithekanĩ isu. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũkwatĩanĩe kwĩsĩla nzĩa ya Facebook nĩ Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Mercy Kĩtaka. Na ĩndĩ kyama kya Wiper nĩkyambĩĩsya kwĩ ũmũnthĩ walany'o wa kwĩkĩa vinya kyama kĩĩ ta mawĩyũmbanĩsyo ma tene ma ũteti wa ũkĩte wa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027, na ĩndĩ mavikĩa kwĩthĩwa maineenea kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi atongoi kĩvathũkany'o kuma kyamanĩ kĩĩ kĩla meweta kana menda kũmũkwata mbau mũndũ wĩ Kalonzo Musyoka ĩvindanĩ yĩu. Nĩ livoti ĩendee kwĩthĩwa ĩyũmbanw'a nĩwe mwandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mbĩtĩkĩlye tũsonge na mbee tũkunĩkĩle maũvoo makonetye mbũlĩli ila itanamanyĩka ũtalo wasyo nivithũkĩie matuka atatũ kũya, kana nduka itatũ yĩvo nduka ya M-Pesa sokonĩ wa Tala kũya Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ na syakua mĩio ya lato nthĩnĩ wa matuka asu me atatũ. Kwĩanana nake Kivu wa Tala Francis Mũlinge, nĩ kana ũvungũlu wa mũuo mũno mũno nũendee kwĩthĩwa ũikũsĩwa nthĩnĩ wa isionĩ ii kana kĩsionĩ kya Tala masaanĩ ma ũtukũ yĩla kwĩna mbua yumya ũkũlyo kana ikanya onthe mevo atandĩthya kũĩkĩĩthya kana nĩmatũngĩanĩa mũuo vamwe na kũweta ala meũthĩwa maimakonania na syĩko ta ii. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Boni Mũtĩsya. Kya kũna na kũtelemya atandĩthya nĩ kũamũka masaanĩ ma kĩoko na kwĩthĩa wanangĩko matukanĩ moo na kũvikĩa malĩ yoo kũvetwa nayo nĩ mang'endilĩ kana mbũlĩli ila ilikile masaanĩ ma ũtukũ. Tũmĩa nzĩa kĩvathũkany'o na mũno mũno kũtũla mavati kana siala na kũtonyelela ndukanĩ itatũ. Na nooka navungũa, nĩkwatie customer ya mbee na neew'a kĩw'ũ kĩtĩkĩte ndukanĩ nasaanĩw'a ĩ. Kĩtĩkĩte nĩkĩ mbua yuie ũtukũ ko yuie mbingĩ ata? Kũlilya ĩtina neethĩa mavati, ĩvati nĩteme na makũa mbwaũ mesĩla mbwaũnĩ nthĩnĩ. Na nĩmalikile na makua syĩndũ sya mbesa ila nĩsyo nĩendee na kũmanya saanĩ ũsu. Na twĩ kĩokonĩ kwakya, saa sya ũvingũa wĩa, nĩtwalika twavingũa nduka, tweethĩa ĩtũlilwe wĩoo, nza mbũlĩkya syalika, syakua syĩndũ. Kivu mũnene wa kĩvalo kya Tala Francis Mũlinge aikĩĩthya ndeto ithi aiumya ũkany'o ĩngĩ kwĩ ala methĩĩtwe na syĩko sya ũkũĩa ene nthĩ malĩ yoo masaanĩ ma ũtukũ. Maweta kana nĩmekũendeea na ũtwaĩsya mĩsako vamwe na maovisaa ma ũseseei na kũsyĩmana na mbũlĩli isu kũla imandĩkĩte. Nĩasya ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, vaa sokonĩ wa Tala, nĩtwakwata ripoti ya nduka itatũ itũlilwe mũno mũno saa ila kwĩuĩte. Na nengĩ nĩtwĩthĩĩtwe na thĩna ũsu ĩla kwĩ na mbua, anake ala matũthĩnasya nĩmakothaa ũtũla matuka ĩla kuĩte. Na nũndũ kwĩ amwe already akwate na kwĩ amwe me nza, na nĩtũmesĩ nũndũ nĩtũmaprofailĩte, nĩenda ũmaumĩsya ũkany'o mũvyũ kuma ũmũnthĩ kana tĩikoma nũndũ woo, na maiendeea na ũthĩny'a andũ ma Tala ma viasala, nĩtũũmaatĩĩa ona nginya mĩsyĩ. Ayathana kũmekĩa mbĩnĩ na kũendeea ũmosea matambya ma kĩ-mĩao mang'endilĩ ala meũthĩny'a ene nthĩ. O ta ũu nĩwakweta kana nĩmeendeea na ũkwatĩana na asungi ma ũtukũ mũsyĩnĩ wa Tala na kũndũ kũla kũngĩ, no kana kũtũngĩanĩa mũuo na kũweta ĩla kwĩna mathĩna ma ũsangĩli maendee na ũtwaĩwa ĩla ene nthĩ makomete. Na wola ti ũkwata, ũndũ tĩw'a matũnoetye, nĩtũũtũmĩa sheria ũndũ yaĩlĩte. Kwoou nenda umya ũkany'o wa kuma ũmũnthĩ, kana ũtukũ na mũthenya, tĩtha tĩketeanĩa namo. Na ala ti ũkwata, ti ũmatwaa vala vaĩlĩte. nũndũ andũ maitũ maiendeea na ũthĩni. Easya nĩtwavika ĩ ndukanĩ nĩ na OCS Tala na Assistant Chief wa Chaume, ona ene nthĩ, andũ ma community policing ala tũthũkũmanaa namo. Na nengĩ nĩtwaneena na watchmen ila syĩthaa isunga matuka, na nĩsyatũhakikisha kana nasyo nĩetha syĩ macho, nĩ kenda wĩthĩe ũng'endilĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ ya masikũkũ nĩwaoleka. Namo atandĩthya ala makũnĩkĩte na ũng'ei maendekethya maũndũ ma mĩsako mekĩwe kĩthito mũno masaanĩ ma wĩoo mũsyĩnĩ wa Tala, na mũno mũno ĩvindanĩ kwĩna mbua. Maweta kana ti ĩvinda ya mbee kũendeea na ũtwaĩwa ũsangĩli, mavinda maingĩ methĩĩtwe mayasya malĩ yoo na nzĩa itekũeleeka masaanĩ ma ũtukũ ĩla mavinga maviasala moo. Syakua mbesa, coins syĩ mindonĩ, syĩ cash boxinĩ. Kwoou kĩla ngũlya nĩ kwenda patrols sya wĩoo, ngũlya silikalĩ, ngũlya OCS, wĩthĩe patrols sya wĩoo syĩkw'o, nĩ kana wĩthĩe andũ syĩndũ syoo syĩ mũisyonĩ, nĩsiũsũvĩĩka nesa. Ĩngĩ ndiũkũlya volisi mathũkũme mũno na ũtukũ tũeke ũkuĩwa malĩ yitũ ĩla tũmanthĩte, nũndũ nĩnĩthũkĩwe mũno, nĩnĩtũlĩlwe mũno kĩlungu kĩasa. Ndiũkonga tũlĩlwa kwa mwaka, ngatũlĩlwa mavinda elĩ. Na yu naseng'a mũno ũmũnthĩ neethĩa ndũlĩlwe. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee tũikunĩkĩle maũvoo makonetye, kana tũisonga na mbee tũkunĩkĩle maũvoo makonetye kĩkundi kya masquatter kya mĩvĩlanĩ kĩla kĩkalaa kĩthekanĩ kya B2 Ranch kũya Kanyonyo, Kitui Rural, nĩmenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui yĩũngamye ĩseso ya survey ĩla yĩendeesye ya kũtila imwe sya itheka kana kĩtheka kĩu ungu wa walany'o wa kwaka industrial park. Na ĩndĩ maineena na aandĩki ma maũvoo, masquatter asu nĩmaweta kana silikalĩ ya Kitui yathanie kwosa kĩtheka kana eka 1,500 sya kĩtheka kĩĩ, ĩndĩ meweta oyu ta yosete eka 3,000, kĩndũ kĩla kĩtonya ũtuma amwe moo mavetangwa kya vinya kĩthekanĩ kĩu, vamwe na kwasya mawĩkalo na mĩũnda yoo. Yu menda ĩseso yĩu yĩũngamw'e kwa mĩtũkĩ, maiweta me mũisyonĩ mũnene na kwenda silikalĩ ya Kitui ĩnengane itumi sya nĩkĩ yosie kĩtheka kĩnene kĩvathũkany'o na ũndũ mew'anĩte. Livoti yake Ben Mũsaũ. Ĩtina wa silikalĩ ya Kitui kũweta kwosa sehemu ya kĩtheka kya eka 1,500 kya Kanyonyo kĩla kĩ Kitui Rural, no kenda kwaka industrial park. Kwĩanana na ene nthĩ nĩ kana ĩseso ya kwĩka survey nĩyambĩĩsw'e na kwosa sehemu nene ũtee na ũndũ silikalĩ ĩĩ ĩnawetete, kĩndũ kĩla masquatter ala mekalaa kĩthekanĩ kĩĩ ma ikundi ya mĩvĩlanĩ menda ũtongoi wa silikalĩ ya Kitui yĩũngamye ĩseso yĩĩ ya survey, na ĩla yosete mĩũnda yoo vamwe na kũndũ kwoo kwa kwĩkala. Twĩ vo ta wananchi ma mĩvĩlanĩ kana Kitui County vaa mĩvĩlanĩ Kanyonyo. Na itewie wasya kana nũkwenda kĩtheka eka 1,500 kyotũmĩka katika serikali, na tasya teew'a mũyo, nũndũ ĩtamanyie kana serikali nĩyatũthengeea vakuvĩ, na teethĩwa tũkũngĩte mũkono. Lakini yu tũiũsaanĩsw'a nũndũ twĩona kuma vaaya lelũnĩ Kanyonyo, nĩvookie matinga, na ĩmambĩĩie ũtema, na ĩmatemete kilomita 4 kũthi u na kũsyoka na lelũnĩ. Na takũna masavu ma eka isu, twĩona nĩ eka 3,200. Kĩndũ kya mbee, vau nĩwatwĩie tĩle, vau nĩtamba kũlea ta wananchi ma mĩvĩlanĩ. Moonena na vilingi wa maũvoo nĩmaweta kana amwe moo me mũisyonĩ mũnene wa kũkuthũlwa kĩthekanĩ kĩĩ vate mũvango. Maweta kana nĩvatonyeka nyũmba na mĩũnda yoo ikanangwa nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ. Nĩnĩmĩte lĩu nĩ mũmĩu nĩ mũnene, na nĩteewie kĩmanga kyasya enda eka ĩmwe, na enda eka 1,500 na vekavĩtũkwe kĩndũ. Na ithyĩ andũ ma mũvĩlanĩ tĩyaaĩtwa taathi ũmanya sitoli, lakini yu tĩsie kwona ĩtinga yũkie, na yooka yatw'ĩka nĩlikile mũno vandũ va eka 4. Na ningĩ ithyĩ tĩũlea, nĩtũũmakalivĩsya moke kũkũ, lakini meke kwenda ũtũvomoea nyũmba na kũtwanangĩa, ũndũ nĩtĩĩmĩte na nĩtĩvandĩte mpaka taavanda mĩtĩ ĩla ĩkwĩtw'a nĩ silikalĩ. Itĩ vau tũũngamĩte vu teteele, kwĩkya kũkye ndĩ, kũkya tĩvalũkilw'e kana tĩthĩa tĩĩva. Matinga mesĩla ku maomboete, na ĩla maomboete o naitũ tĩikwĩw'a mũyo nũndũ nĩtũũsaanĩsw'a ĩ. Ko vanaĩ na nia ĩngĩ ya ũkimĩwa nyũmba. kana kwanangĩwa mĩũnda ĩla mwene mbua nĩyuĩte. Ene nthĩ aa nĩmaweta kana silikalĩ ya Kitui yũtwaĩsye ĩseso ya kwosa mawoni ma mwene nthĩ kĩthekanĩ kĩu kũkonĩa kwosa sehemu ya kĩtheka kĩĩ yakonisye makundi amwe, ĩndĩ ti monthe ala mekalaa kĩthekanĩ kĩĩ, na yu menda silikalĩ ĩmakony'e mũvangonĩ wa umya wa mawoni moo kũkonĩa ĩseso ĩla ĩendee ya survey. Tũyausĩshw'a katika mkutano wĩva, mkutanonĩ ũsu, lakini nĩtweewie, o na nĩtwethukĩĩsye o maredio, tweew'a Bwana Kĩmanga aineena ayasya, nũkũnenge andũ ala ma survey moke ala makũkotila itheka, na asya menenganĩte eka 1,500. Na kũlingana na ũla ũndũ valikĩtwe yu, nĩmavĩtũkĩte vuvu, na ithyĩ nĩtũthokya project ĩsu tena na moko onthe vyũ, ĩkenda yũke. Lakini twĩthĩwe nĩtũsĩw'e nĩ kana tũmonie-ĩ, laini ĩla maĩle nĩ kwĩsĩla kũte kũlika kũu mĩũndanĩ yenyu. Nũndũ itĩkũlasya Bwana Malombe atwĩw'ĩe tei, no oke amanye nĩtũũvenwa, tĩthukĩĩsye andũ ma mĩvĩlanĩ. Ithyĩ nĩtũnakwatie Malombe mbau, na atamũkwata mbau. Twĩ na thĩna mwingĩ mũno nũndũ twĩ na syana kũũ, na eĩtu moo kũũ, na anake, na itona tĩũkotiĩlwa vandũ vathũku. Tenda Malombe atũsisye nesa. Ĩngĩ, masikota aa nĩmaweta kana methĩĩtwe maitwaĩsya nĩma ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua, na nĩvatonyeka ethĩa ĩseso ĩĩ nĩkũendeea makatũngwa nzaanĩ, vala mamĩenda silikalĩ ya Kitui kũũngamya ĩseso ya survey ĩla ĩendee kwa oyu na kũkwatĩanĩa namo nĩ kana kũmantha ũsũngĩo wa ũndũ mekwĩkala kĩthekanĩ kĩĩ mateũvĩngĩĩswa nĩ ĩseso ĩla ĩendeesw'e nĩ silikalĩ. O na ũu wĩ o vo nĩ kana masikota aa menda maeleswe vala eka 1,500 ila maweta ta syosetwe ũvĩtũkanu na ũneeni wa silikalĩ ya Kitui vate mawĩw'ano namo, vala syũthi na nũũ ũla ũnaumisye mwamũlo ũũ. Nĩtũneewie kana weetya eka 1,500. 1,500 syĩvo, na ithyĩ ta wanayuthi ma Kitui County tũitonya kũlea, nũndũ syĩthwa vaita kwitũ ĩla kĩendee ũtũmĩka silikalĩ. Yu kĩla tũkũlasya-ĩ, weetisye 1,500, na yu twĩona ivikĩte 3,000, 4,000. Syo ii we tũkũlasya, ko vetonya ĩtha ve na aragai angĩ malikĩte vu, kana andũ me o silikalĩnĩ meenda ũmantha kĩtheka kĩtilanĩlw'e vamwe na 1,500, nũndũ nĩsyaingĩva mũno, syakĩta o double. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ weekĩwa ĩsu yĩ livoti yake Lina Mũsangi, tiwe Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ mbĩtĩkĩlya tũsonge na mbee tũkunĩkĩle maũvoo makonetye nzama ya kũkitana na ũlũsani ya EACC nĩyaweta kana ĩvanĩte kũtũngĩĩa isio itatũ sya itheka na ila inosetwe nĩ alũsani kauntinĩ ya Mombasa. Itheka ii nĩ vamwe na kĩla kyakĩtwe nyũmbanĩ sya athũkũmi ma kaunti ya mũvea wa waki wa nyũmba vakuvĩ na kĩsio kya Buxton na kĩla kana na ila nĩ sya kĩmanza kya silingi milioni 500. Kũatĩanĩa nake CEO wa nzama ĩĩ, Twalib Mbarak, nũkũweta kana ve na makoani 130 ma itheka kauntinĩ ĩsu ya Mombasa na ala maendee kũatĩĩa, aiweta kana onthe me na itheka na malĩ sya lato wa mbee wa silingi bilioni 10. Livoti yake Angelina Muse. Nzama ya kũkitana na ũlũsani nĩvikĩte kũtũngĩĩa malĩ ya ene nthĩ syĩvo itheka sya kĩmanza kĩnene kya Ilovia na ila inosetwe nĩ alũsani vaa kauntinĩ ya Mombasa. Katĩ wa itheka ii nĩ vamwe na kĩtheka kya eka 2.5 kya kĩmanza kya silingi milioni 500, na kĩla nĩ kĩtheka kya mũvĩa wa waki wa nyũmba kĩla kyakĩtwe nyũmba sya athũkũmi ma kaunti vakuvĩ na kĩsio kya Buxton. CEO wa nzama ĩĩ, Twalib Mbarak, nũkũweta kana kĩtheka kĩĩ kyosetwe mwakanĩ wa 1999 nĩ itonga itatũ. Under three entities subdivided into three parcels. And the documents that were used to acquire this parcel of land, the documents and the transaction was nothing but forgery. And EACC filed a case before the court, and we managed to recover the three pieces of land, and the value of this particular area that has been recovered is half a billion shillings. So 500 million was to go to grabbers, three land grabbers, and take a government property using theft and forgery. O na ũu wĩ vo, nzama ĩĩ nĩyaweta kana nĩkũvikĩa kũtũngĩĩa kĩtheka kya eka 8 kĩla kĩ ngalĩko sya Shanzu, sub-kauntinĩ ya Kisauni, na kĩla nĩ kĩtheka kyakĩtwe nyũmba sya athũkũmi ma Coast Water Development Authority, alato wa silingi milioni 365. On September 2021st, Coast Water Development Agency lodged a complaint to the commission, the EACC, that their land in Shanzu area had been grabbed by some private individuals, and the parcels of land were meant for the staff quarters of the water agency, that is the Coast Water Works Development Agency. The commission undertook investigations on the complaint, and as usual, we established that the property had indeed been grabbed and title issued to private persons and companies using fraudulent means. Some of the beneficiaries sold the land to third parties who subsequently charged the same with banks at a very big amount of money. This illegal allocation involved the creation of three parcels of land with a cumulative value of 365 million shillings. And following an investigation, the commission filed three recovery suits before the Environment and Land Court in Mombasa, seeking to have this land back to their entities, that the Coast Water Agency. O na ũu wĩ vo, kaunti ya Mombasa nĩyaweta kwĩthĩwa ĩtongoetw'e kwa ũng'ei wa itheka, vala nzama ĩĩ ĩkũweta kana ve na makoani ma kũthĩnĩkĩa na ala me kotinĩ 130 ma itheka kĩvathũkany'o na ila syĩ na lato wa silingi bilioni 10. Nzama ĩĩ ĩweta kana nĩmakũkwatĩanĩa na silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kũĩkĩĩthya kana itheka ii nĩsyatũngĩĩwa. So when we look at Mombasa in general, it's very important to know that the commission is focusing on about 130 cases in court seeking to recover grabbed public property worth 10 billion shillings. The commission successfully recovered several property through litigation and alternative dispute resolution. Ũũ woka kavindanĩ kala nzama ĩĩ yĩ mwamba na silikalĩ ya kaunti ya Mombasa yatambũka isionĩ ila itheka ii ivikĩĩte kũtũngĩĩwa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Twelekele kũya kauntinĩ ya Makueni, vala silikalĩ nĩyakũlw'a yĩkĩe mawalany'o mbeange kwa kwongela kĩnandũ kya ũthũkũmi wa mũvĩa wa koti ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana kũsilwa kwa makoani ala makonetye syana nini kwa ĩvinda yĩla yaĩlĩte nĩkwatwaĩĩw'a. Nthĩnĩ wa ũneenany'a na mũtetei wa aki sya syana na amwaitũ ungu wa kĩkundi kĩte kya kĩsilikalĩ kya Nitasema Foundation, Jacqueline Mutiso, nĩ kana ve na yanya ĩnene yaĩlĩte kũlindwa maũndũnĩ ma kũkwatĩkana kwa aki sya syana, mũno mũno nthĩnĩ wa nthĩ ila syĩ ĩlembetanĩ ya Africa na ila siendee na kwĩana. Livoti yake Ken Mũlinge. Nthĩnĩ wa ũneenany'a ũũ ũla wĩũka kavindanĩ kaa mũvĩa wa koti ũtoeesye ũsili wa makoani makonetye syana vaa nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa kalenda ka koti ka mwei wa 11 na kwamba kũia ũtee makoani angĩ. Jackie nĩwathuthya vethĩwe na ũvĩndũku kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ wa ĩvinda yĩasa ũla ũetawa nĩ ũnyivu wa asili ma makoani. Serikali itũ ya ĩũlũ na ya kaunti maongele yanya yĩĩ yĩthaa ya kũtetea haki sya syana sitũ makotinĩ. Wĩthĩe ma magistrates monthe, ma judges monthe nĩmaetwe katika makoti maitũ na matetheesya mũno mũno kũmina makoani ma syana sitũ ala methaa maetiwe kotinĩ, nĩkwĩthĩwa makoani aa nĩmethaa na ĩkono mũno na nĩmakuaa ĩvinda yĩasa. Ĩndĩ kwa kwĩka ũu makavikĩĩa na kũsila makoani aa na kũmamina kwa mĩtũkĩ, na andũ maitũ kwĩw'a mathangaa katika kũsembya syĩko sya kũtũmĩwa syana sitũ naĩ. Kĩndũ kĩla ũkũweta ta kĩetete ũvalũku wa ala meũnyamaasw'a maete makoani aa kotinĩ kumana na ĩvinda yĩasa ĩla makuaa. Makoani maingĩ nĩmathelelaa kũu mĩsyĩ, na kĩu nĩkĩkyangĩawa mũno nĩ asyai kwĩtha mayemewa nĩ ũvikya makoani aa kotinĩ, nĩkwĩthĩwa ĩla ĩkoani yavikywa kotinĩ nĩĩkuaa ĩvinda yĩasa, kwĩthĩa o na ĩkoani yĩu yĩikusĩka mũno, ũkethĩa koti yĩna kĩkonyo kingĩ mũno katika kũsila makoani aa, no ĩthĩa asyai nĩmakwatwa nĩ ũtulu, na ĩla syĩko sya mũthemba ũũ syeekĩka kũya ndũanĩ, wĩĩthĩa andũ mena ũtulu mũno wa kũivikya mbee, nũndũ syĩ ũkwatĩka aki ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya ũthũkũmi mwaĩlu maũndũnĩ makonetye makoani ma syana, Jackie iweta ta vena vata wa kũtwaĩsya mavundĩsyo me mwanya kwa makivũ na maovisa angĩ ala me isionĩ sya ndũanĩ. Nĩ Nĩkwĩthĩĩtwe na syĩko sya makoani ma syana sitũ kwĩtha maisilĩlwa kũũ ndũanĩ nĩ nyũmba kumi, atumĩa o ma ndũa, na ĩvinda o yingĩ o kwa isio ingĩ, ĩndĩ ndiũweta kũu kwitũ, kwĩw'a kana ĩkoani ĩna nĩyasililwe nĩ chifu na asya no ĩthelele vu kwake. Na kĩĩ nĩnonaa kyaĩle ũminwa kwa mĩtũkĩ kwa machifu maitũ, atumĩa ma ndũa, kana atongoi monthe ma isio kũetwa vamwe na kũsomethw'a na ũtavw'a nĩ ata, kana makavundĩsw'a ila tũsyĩtaa referral ways sya makoani aa ma syana sitũ. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yake Ken Mũlinge ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũsyokethya twĩ na maũvoo angĩ kauta mesanĩ itũ, ndũkathi vaasa. Maandĩko metwĩa atĩĩ, nzyawa ĩmwe nĩvĩtaa, na nzyawa ĩngĩ nĩyũkaa, ĩndĩ nthĩ yĩkalaa tene na tene. O na syũa nĩyumaa, na syũa nĩyĩthũaa, na kwĩkalatanga nĩ kenda yĩthi vandũ vayo vala yumaa. Kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩtheo, na kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩũlũ, na kwĩthyũũka nzĩanĩ yakyo, na kĩseve nĩkĩsyokaa ĩngĩ ithyũlũlũkonĩ syakyo. Mbũsĩ syonthe nĩsyendaa ũkanganĩ, ĩndĩ ũkanga ndusũaa. Vandũ o vala mbũsĩ syumaa, novo isyokaa ĩngĩ. Ũu nĩw'o Maandĩko meũtwĩa. Ĩndĩ vaa ndunianĩ, andũ aingĩ twĩtonya ũmaelekany'a na kanyw'a. Mũnuka waasya ĩ, "Nĩngũthi vana," na no twĩsĩ o nesa maaũ nĩmo mekũthi. Mũndũ ũmwe anew'ĩkie ayasya ĩ, "Mũvenwa ĩ kĩlũĩ, ndakwete vanda." Nĩw'a nũvĩndũie namba ya simũ. Ũngĩ nake ĩ, anew'ĩkie ayasya ati mapenzi nĩ ũthaithi wa ũimũnĩ. Onekie aumĩte kliniki. O tondũ ndunia ĩendee na kũthyũũka ta mũkwa wa saa, now'o mavinda ma vata methĩawa maendee na kũtũkwata vaa ĩũlũ wa nthĩ. Nĩkwĩthĩawa na ĩvinda ya kũtana na ĩvinda ya kũmeta. Maũndũ aa onthe nĩkwĩa atĩĩ, kĩla kwakya nĩ ĩvuso yĩngĩ ya kwaĩlya maũndũ. Maũndũnĩ ma mĩtwaano, mĩsyĩ, kũea, kana kũlũngalya kĩinga vala kĩekete, nĩ vaa kĩlungunĩ kya Tũneenany'e. Wĩ nakwa Jacqueline Mbinya, kĩla Wakelĩ kuma saa 2:40 sya mawĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu vai wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. No wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na nakũlya ĩ, vai kĩndũ kyeũ ĩũlũ wa ndunia ĩno, Bishop wa isu? Ya Sodomu. Ũkambanĩ, ve andũ matwaa ĩweto. Is that a form of lesbianism or nĩ kyaũ kyu? Yu ĩ, mũndũ mũka akatwaa mũndũ mũka ũngĩ. Kĩthĩo kya Kĩkamba. Kĩthĩo kya Kĩkamba. Ti aĩ atwaa nĩ kana atw'ĩke kĩveti. Ĩweto yatwawa yũkosya. Kĩĩo kĩkata mbingĩlonĩ sya mũtangĩĩwa. Wasiwasi nĩ waki thayũnĩ wa mũtangĩĩwa. Lilikana Kaivalĩ, Yesũ waisye nĩwathela. Tũmane nĩ kana Ngai ndakũeka. Ngai nde vaasa, vai thĩna ũtavota. Ũtũmani nĩ mũviku, ũtũmani nĩ mũviku. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Nyie nĩtawa Veronica Syombua, na wenda ũkwata wathi ũsu wa Mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku, osa simũ yaku ũvinyĩĩe *837*3016#, na ũyĩkĩa okay. Ĩngĩ no ũkũne namba ya simũ na wakũna wĩtina ĩmwe mala elĩ, 0702657199. Ngai na akũathime nũndũ wa kwĩkĩa Mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku. Nĩ mũvea. Syana syaku nĩsyo ũnĩ waku. Manyĩsya kana kaku vata wa kũia mbesa ke kanini o vamwe na kwĩvanga kwondũ wa ĩvinda yũkĩte na Solution Sacco Ipo Junior Account. Mavundĩsye kana kĩla silingi nĩ wa vata na nũtetheeasya ĩvinda yũkĩte ya thayũ, na ve vata wa kũia mbesa imwe ũtee no kana kwĩyũkĩlya ũnĩnĩ woo. Vingũa akaunti ya Ipo Junior mbongenĩ kĩvathũkany'o vakuvĩ naku, na ũyĩkwatĩa Ipo Junior Piggy Bank mana, na ĩla ĩkaũtetheeasya ĩla ũkwenda kumalũkya syana katĩ wa maũndũ angĩ maingĩ. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728787972, kana mũtandaonĩ witũ ta w'o www.solutionsacco.com. Solution Sacco, your ultimate financial partner. Nĩ na ũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana kyama kya Wiper nĩkyambĩĩsya kwĩ ũmũnthĩ walany'o wa kwĩkĩa vinya kyama kĩĩ ta mawĩyũmbanĩsyo ma tene ma ũteti ũkĩte wa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Maineena mũsyĩnĩ wa Ilovi, atongoi kyamanĩ kĩĩ meweta kana vinya wa Wiper wĩ na vata mũnene nthĩnĩ wa ũsoli wa siasa sya mesanĩ nene ũnyuvaninĩ wũkĩte wa mwaka wa 2027. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Benjamin Mwaka. Yes. Ateti ma kyama kya Wiper nĩmambĩĩsya kwĩ ũmũnthĩ mũsukumo mũnene wa kwaka kyama kĩĩ kĩeleelonĩ kya kũkĩlya vinya wa kyama kya Wiper nthĩ nima. Metho onthe masyaĩĩsye kĩutaninĩ kya ũsumbĩ wa mwaka wa 2027. Kwĩ ũmũnthĩ Wiper nĩyathokya mwavulĩnĩ wake ndongoi kuma kauntinĩ itano syĩvo Embu, Meru, Isiolo, kaunti ya Tharaka Nithi na Narok. We also have received members from five counties today, very senior members from Tharaka Nithi, Meru, Embu, Isiolo, and Narok. We have received members, strong members from those parties. And as a party, we are looking forward to receive more members and to work with all the members from all the counties in this country, because Wiper now is the party to watch. I want to say this, as Wiper Party, we are going to refurb ourselves. We have very clear strategies and we have a very clear plan for the country, to save this country and to struggle it out of the yokes of the new colonizers. The new colonizer globally is the Kenya Kwanza government. They are colonizing Kenyans. Ndongoi ii sya Wiper ila syĩ kĩkalonĩ kĩĩ nĩsyatangaasa sanzũ mũũngamo woo kana no nginya ndongoi yoo Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka eũkitĩa ũsumbĩ na kũmwĩnũkya President wa oyu Doctor William Ruto mũsyĩ, iiweta ĩvinda yake kũlika State House yu nĩyĩanĩie. Nataka kueleza ya kwamba msimamo wetu uko na Azimio, na ile ya muhimu, msimamo wetu uko na Wakenya wote. Kenyans have endorsed Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo maneno ingine, watch the space. This time, watch the space. And I said, 100% of hustlers are speaking to Kalonzo Musyoka. And watch this space. Na leo tumeamua ya kwamba 2027, Kalonzo Musyoka is the option, is the best option for Kenya. Because wale wako ndani saa hii wameharibu. Na Kalonzo ni trustworthy, sio mtu wa kudanganya ovyo ovyo kama hao wako kwa kiti. Na leo meli ya Wiper imenoa nanga. Na tunaelekea 2027, na hakuna stage ya kusimama. Tunaenda mbio mbio express mpaka 2027. Kwa Wiper nĩ kana President William Ruto nĩwanangie maũndũ. Koti mbingĩ kũla kwĩ ene nthĩ vamwe na ũlũsani mwingĩ ũla oyu ũlikile silikalĩnĩ wa mĩtũkĩ ne kĩlingisi kya wangangany'o wa silingi bilioni 17 viasalanĩ wa mauta ũũkonya nthĩ ya Kenya na nthĩ sya Saudia na UAE walany'onĩ ũla oyu wĩ nguma wa G to G. We are yet to see, and we want to call upon all the agencies to work independently and move with speed to tell us what is this G to G on oil matters. Because within a week, so much has been spoken about it. But all the agencies which are supposed to deal with corruption, all the agencies which are supposed to deal with getting to the bottom line of this issue must move with speed and tell Kenyans, are we going to see the cost of fuel coming down? When President Kibaki came to power, he did not blame President Moi for anything. He went on, the first 100 days there was a change. In fact, upon his election, the shilling gained against the dollar. The biggest problem in Kenya is corruption, and the current government is encouraging corruption instead of fighting corruption. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩsonga na mbee, twelekela kũya kauntinĩ ya Makueni, vala ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya Makueni, ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Tulimani Ward, nĩwaweta kana yu ene kandalasi ala mataĩte silikalĩ ya kaunti ya Makueni mbĩtũku nĩmekwĩthĩwa mayĩĩvwa, na ĩndĩ ũu nĩ ĩtina wa mbunge ya kaunti ya Makueni kũvĩtũkĩthya mbajeti ya mautĩĩo kana supplementary budget, na ĩla ĩsomiwe syĩkalonĩ sya mbunge nĩwe mwene kĩvĩla wa nzama ya maũndũ ma budget, na ũla ĩngĩ nĩ MCA ũla wĩtawa Dennis Musyoka. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Caleb Kyalo. Kĩkalonĩ kya mbunge kya kaunti ya Makueni kya wa kwambĩlĩlya nĩkĩvĩtũkĩthisye budget ya mautĩĩo kana supplementary budget, na ĩla kwa alimũ ma nasarĩ kana ECDE ne ũvoo mũseo. Nthĩnĩ wa budget ĩno, ma MCA ma kaunti ĩno nĩmavĩtũkĩthisye alimũ ma nasarĩ kũandĩkwa kwa kũtũa kana permanent na pensionable, kũu mĩsaala yoo ĩkyongeleka. Francis Mũtukũ nĩ MCA wa Nzaũ wĩ Kĩlĩlĩ Kalamba. Sya supplementary budget ĩno yĩ ya maana mũno tondũ chairman waweta, nũndũ kĩndũ kĩmwe very important tũsyaisye nĩ kana alimũ maitũ ala manetawa ma nursery kana ECD teachers methĩnĩte mũno, nũndũ mekwataa mũsaala wa 10,000, na woosany'a tũsamũ tũtũ twa Ruto twa housing levy na twĩndũ tũngĩ, maitiwa me athei. Kwoou ithyĩ ũmũnthĩ nĩtatake a very bold step kwĩsĩla vala ve gavana witũ, na twaasya kana andũ maitũ no lasima makwate mũsaala o SRC manenganĩte watho wa maandĩko permanent. Kavindanĩ kau, ndongoi ala aingĩ mbungenĩ ĩno ya Makueni na ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Tulimani, Kyalo Mumo, nĩwaweta kana makontrakta na andũ ala makũnĩte viasala na silikalĩ wa kaunti ya Makueni ta masupplier, yu vai kĩtumi kya kũlea kũĩvwa ĩtina wa mbunge ĩno kũvĩtũkĩthya budget ĩno ya mautĩĩo. Ndongoi ĩno nĩyaweta kana ĩngĩ nĩmekwĩkĩa mĩtalatala ya kũĩkĩĩthya kana ene kandalasi nĩmaĩvwa kwa mĩtũkĩ mamina wĩa. Mũthenya mũseo mũno kwa kaunti ya Makueni na ajumbe wenzangu ĩkũvĩtũkĩthya supplementary budget. O na vala nĩkwonekana ta yĩ ĩnaselewa vanini, nũndũ wa itumi sitei syathũkĩĩka mbee, nĩtũkwambasya nĩ pole. Nĩtwĩsĩ kwĩ contractors, kwĩ suppliers, kwĩ ala mathũkũmĩte mawĩa meteele kũĩvwa. Twamina kũvĩtũkĩthya budget ĩno ya supplementary, nĩtwĩsĩ kana nĩmeũkwata mbesa syoo, ala masuppliete syĩndũ. Na nĩtũkwenda kũmwĩa kana nĩtũkatata ũndũ vatonyeka, mavinda ala angĩ, tũikaselewe mũno, nũndũ nĩwĩsĩ kwĩ andũ mosete o maloni o kũndũ. Budget ya mautĩĩo ya Makueni ya mwaka wa 2023 na mwaka wa 2024 mwaka wa silikalĩ nĩ ya kĩmanza kya bilioni 11.1. Na pia twĩ na Mbavani irrigation project ĩla yĩna 75 million, variance nĩ kana mbesa ila twaumya vau nĩ milioni 68, vatiala milioni 7 isu sya kwĩka design na pia feasibility study vala ĩtonya kwĩkĩka nesa nĩ va irrigation ĩsu. Thitunguni nĩ tĩkĩte milioni 50, nĩtwaumya 10, vatialya 40 nĩ kana wĩa ũla ũendesye, nũndũ kĩĩ kyambĩĩe o tene wĩthĩe nĩwathela. Mulima Water Project tĩmĩkĩte 40 million, nĩtwaola 30, vatialya 10 million sya kwĩka feasibility study na designs. Nunguni Market nayo yĩna 65 million, nĩtamimya 60 nĩ kana vatiala 5 million nĩ kana wĩthĩe vekwa feasibility study na design sya market ĩsu. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Naw'o ũsakũani wa nzama nzaũ ya ũtongoi sokonĩ wa Kanyonyo nĩwatwaiwe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na vala wekumĩlwa nĩ ngusanĩsyo na ũlei mũvyũ katĩ wa makundi elĩ, yĩmwe yĩla yĩũkwata mbau mwene kĩvĩla ũla ũtwĩe kĩvĩlanĩ Dennis, na ũla eĩ mũvĩngani wake wa vakuvĩ na ũla nĩ Nzilũ Kĩilũ. Na ĩndĩ ũsakũani ũyũ na ũla ũyũngamĩwe nĩ director mũvĩanĩ wa ũtandĩthya kauntinĩ ya Kitui Fidelis Mwaniki nĩwamakũlya ala mavikĩĩa kwasya manengane mwanya kwĩ ũtongoi mweũ ũvikĩe kwĩthĩwa ũithũkũma mwene kĩvĩla ũla wasakũwa. O vamwe na ũu, nayo ĩkundi ĩmwe yĩla yĩũmũkwata mbau mwene kĩvĩla ũla ũtwĩe vo Dennis nĩyaweta kana nĩyĩkwĩthĩwa yĩithi kotinĩ nĩ ĩtina wa kũema kwĩanĩwa nĩ ũsakũani ũsu na maũsũngĩo maw'o. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ben Mũsaũ. Ngusanĩsyo na ũlei mũvyũ nĩsyakũsĩĩwa nthĩnĩ wa ĩseso ya ũsakũani wa nzama nzaũ ya soko wa Kanyonyo kauntinĩ ya Kitui, katĩkatĩ wa makundi elĩ ala meũkwata mbau atongoi kĩvathũkany'o ala mekũkitĩa myanya ĩno. Atongoi kĩvathũkany'o ala mevikĩte ĩsesonĩ ya ũsakũani ũyũ matongoew'e nĩ director mũvĩanĩ wa ũtandĩthya kauntinĩ ya Kitui, Felix Mwaniki, na MCA wa ward ya Yatta kwa Vonza, Mark Ding'o, nĩmamenda ala mavikĩĩa na kwasya kũnenga atongoi eũ mwanya wa kũthũkũma kwa ĩvinda yĩla mekwĩtha ũtongoinĩ. This committee is all inclusive. Kĩla mũndũ w'onthe wĩ Kanyonyo market nĩwakilishwa katika sector ĩsu. Na nĩtwakũna wĩa ũsu successively, kwĩ na manyunyishi kidogo kidogo, but nĩtwamina nesa. We have now an existing committee ya Kanyonyo market ĩla yaĩle ũserve andũ ma Kanyonyo kwa myaka 3, na immediately myaka 3 yathela, tũkeeta fresh elections. Navikĩa kũnyuvana, nĩngũkũlya andũ ma Kanyonyo, hasa haswa ala makũnaa biashara vaa Kanyonyo, metĩkĩle ũsakũani ũla weethĩwa, nũndũ vai ĩvinda andũ makasakũana, kĩla andũ menũke mayĩw'a mũyo. O kavindanĩ kau, ĩkundi yĩmwe na yĩla yĩũkwataa mbau mwene kĩvĩla ũla eĩtwĩe vo nĩyaweta kũema kwĩanĩwa kwayo, kũvyaĩa na ĩtheka ũsakũani ũsu, na vala maathana kũthi kotinĩ maileana na ĩseso ya ũsakũani ũsu ũndũ yatwaĩw'a kwa kĩla meweta ta yĩte ĩna ũthei na ta yĩ na ũlũsani mwingĩ. Andũ matw'ĩkaa maeleanwa nĩ kenda maeaĩwa ũndũ mekwĩka. Timu ĩmwe yanengwa mathangũ. Kwĩ neeaĩwa, timu ĩmwe ĩnengiwe mathangũ. Na ĩla yanengwa mathangũ yeekũna ũtee tũte kĩndũ twĩsĩ kĩendee. Na ĩla yeekũna ũtee yaĩ yasakũana yamina kĩla yekata. Na ĩndĩ andũ mbee wa 700 vavatwa kũsakũana ũsakũani wa Kanyonyo. Kisa na maana nĩ kwĩthĩa ve cartel katembeete. Na nĩtwamanya ona nzama ĩla yasakũwa, ve andũ amwe masakũwa me mũsyĩ. Mateĩ vano. Taũkĩtĩkĩla Kanyonyo. Na cartel ĩsu twĩsaũmĩtĩkĩla Kanyonyo. Nenda ũmũtavya ũũ andũ makwa. Kana vai kĩndũ kĩmwe, kana vai ĩvia yĩtiwa ĩte ĩkulumanie. Ethĩa nĩ kotinĩ nĩtũũthi. Ethĩa nĩ kwa ngavana nĩtũũthi. Kwoou nĩtũkwĩa ngavana natweteele. Kana ministry ya trade ĩtweteele. Ithyĩ Kanyonyo tũtwae grievances sitũ. Nũndũ twĩtonya ũtw'ĩka twakwĩwa andũ makoka ũsakũana tũtamesĩ. Twavika ũsakũaninĩ, Wĩthĩa nengwa right yaitũ ya ũsakũana. Nĩenda ũkondemu ovisa ũla wĩnenganĩtwe vano. Ka returning officer. Kane kafairness. Ovisi wa trade masyoke ĩngĩ ũsakũani wa Kanyonyo. Nũndũ ve corruption yekwa katika ũsakũani wa Kanyonyo. Malombe e vala wĩ, kĩsio kĩĩ nĩ kyake, nĩwe president wa Kitui Rural. Asisye maũndũ ana nomanya kana vaa ve corruption yekwa. Vaa twĩ andũ zaidi wa 1000. Na twĩ andũ zaidi wa 1000, masakũanwa andũ 10 peke yake nĩmo masakũana. Nĩtwaleana na ũsakũani ũsu vyũ. Nĩ andũ ma Kanyonyo. Maw'o. Ya silikalĩ ya Malombe, andũ ala ũtũmĩte vaa onthe corruption. Nũndũ nĩmoka mone wananchi ngalĩko ĩla maĩ. Lakini weethĩa kĩla kĩtũmĩtwe kana kĩla kĩ vala maĩ, maikwenda kwĩthukĩĩsya mwene nthĩ ũmũnthĩ ũla nĩwe ũneenaa na nĩwe wasya. Andũ ala moona vaya me vau onthe nĩmaleana na ene nthĩ na meũngamĩte. Na tyendaa mũuo ithyĩ, vai mũndũ mũnesona akwete mavia. Ona asikalĩ aa me vaa na anini vyũ, andũ aa nĩ ngili. Kana ti w'o? Mbesa. Yaani anenga kĩla mũndũ silingi 800, 800. Anenge mothers wa nini? Kĩveti twĩtaa mothers 800. Na mũnengete 800, sio no wacha une wa ndeni. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee nayo, mĩsyĩ mbee wa 1000 nĩkũnĩkĩte kumana na mbua mbingĩ ĩla ĩendee kũkũsĩĩwa kũya Kĩsaũnĩ, kauntinĩ ya Mombasa. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua easya silikalĩ nene nĩkũtetheanĩsya na ĩla ya kaunti kũtetheesya ala makũnĩkĩte na kana na mĩio kĩvathũkany'o wĩ vo lĩu, na ĩndĩ silikalĩ nĩkwĩthĩwa yĩinengane ũtethyo kwa mĩsyĩ ĩĩ mbee wa 1000. Kwa hivyo mimi namwambia gavana wa hapa Bwana Nasil, utoe miguu kwa gunia. Uweke vijana wafungue mitaro, maji iweze kutembea. Number 2, mimi nataka niongee na magavana. Hii shida iko ni ya serikali kuu na serikali ya kaunti. Na hatutaki gavana atuachie sisi peke yake. Tunapoongea leo, gavana wa Wajir, wa Mandera na wa Garissa wamenunua chakula na madawa. Nimetoa mandege, watu wanapelekewa chakula kila pahali. Sisi katika serikali kuu tutajaribu kununua chakula, lakini tunataka pia County Government of Mombasa, gavana, wewe pia utoe pesa ununue chakula, hawa wananchi wapewe. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na hatutaki gavana yeyote kulaumu serikali kuu ati serikali kuu haitoi chakula. Hata wewe gavana uko na pesa. Kama watu wanakufa, hiyo pesa unaweka kwa benki ifanye kazi gani? Pesa yote saa hii, kila gavana katika Kenya, pahali watu wameathirika, wasimamishe kazi zote, wanunulie watu chakula na blanketi na madawa. Hii shida ikikwisha, tutarudi kwa mambo ya maendeleo. Tumekubaliana? Kwa sababu hata tukifanya maendeleo, watu wakikufa, unafanyia nani maendeleo? Kuna mtu unafanyia maendeleo? Usimamishe hiyo kazi yote, gavana, wewe Bwana Nasil. Na mimi nakuambia wewe, hapa Mombasa ndio tuko na shida. Ndio county government peke yake haijatoa chakula kwa wananchi. Na usitegemee sisi tutoke Nairobi. Kwanza wewe utoe pesa ununue chakula, tukuongeze zingine. Na ĩndĩ livoti ĩsu yake Rigathi Gachagua nĩyo ĩkwĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa kelĩ. Tũisyokethĩa twĩthĩwa na maũvoo angĩ, ĩkala mĩtambonĩ. Kũvĩtana na kũvĩtany'a ndeto nĩ kĩndũ kya kawaida andũnĩ. Kĩla kĩtakomanaa ndunianĩ no syĩma, na ethĩwa andũ nĩmeũkomana, no nginya makalany'e kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, na nĩkyo kĩtumi mĩao yaseũviw'e. Saa ingĩ ũtonya ĩtha ũvĩtĩtye, na saa ingĩ ũte na mavĩtyo. Nũtonya kwovwa nũndũ wa kũlea kũmanya nzĩa sya kwĩtetea o na ũte mavĩtyo. Lilikana, kũvĩtya ũtesĩ kũituma ũtovwa kotinĩ. Nũseo ũkekala wĩsĩ yĩla wambĩĩa kũkĩla mũvaka. Wewe nipige picha, haina shida. Utaona. Utusi yote. tũkomane kĩlungunĩ kya ũsili kĩla wa katatũ kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mĩao na myamũlo kwatĩĩwa. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nyie andũ ala ngwataa ma kĩwĩa, wĩthĩaa nĩ so green, yani mainomani. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩla ĩvinda, kĩla mũthenya, twĩkalaw'a nĩ ndeto ya Mwĩai, o tondũ ĩtũĩkĩĩthĩtye ĩvukunĩ ya Mathayo, kĩlungu kya 4 na mũsoa wa 4. O ĩngĩ ĩkatwatha kana tũkethĩawa twĩ aathime, tũkyumaalũka na tũisyokethya. Now'o naitũ vaa Mũtongoi FM twĩyũmbanĩtye kwambĩĩasya mũthenya naku, tũkaathimawa vamwe na ndeto ya Ngai, mbathi sya kũmũkumya na kũmũtaĩa, na tũivoyanĩa ithyĩ kwa ithyĩ, tũilika maũndũnĩ maitũ ma kĩla mũthenya, nĩ kana Ngai atũtongoesye. Nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, kwambĩĩa saa 10 sya kũikya nginya saa 1 kĩokonĩ, nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe, wĩ nakwa mwana-a-asa Robert Mũtũnga, vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Doors should not hold out opportunities. Doors are the gateways to progress, ones that hold the key to equality. Let's take doors to places where there are none. Let's open big doors and small ones. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better. Are you paying your Zuku bill using mobile money? Well, let's have a look. If you're using M-Pesa, go to M-Pesa menu on your phone, select Pay Bill option, enter business number 320320, enter the name Zuku, followed by your account number. Key in the amount followed by your M-Pesa PIN and send. If you're using Airtel Money, go to Airtel Money option on your phone, select Make Payments, select Pay Bill option, followed by Other. Enter Zuku name as Zuku CATV for fiber users and Zuku Sat for satellite users. Enter amount followed by your PIN number and send. For reference, enter your Zuku account number. For both payment options, you'll receive an SMS and email confirmation from Zuku. Zuku. Life got better. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Minista mũvĩanĩ wa ũĩmi, Mithika Linturi, nĩwanengane makũmbĩ 100 ala matonya kuma vandũ vamwe makatwawa vandũ vala vangĩ kwa aĩmi. Linturi anengane makũmbĩ aa nthĩnĩ wa makũmbĩ ma kũia fertilizer wa NCPB wa silikalĩ kũya ngalĩkonĩ sya Eldoret, vala waweta kana nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkwata mbau aĩmi, o tondũ silikalĩ ya Kenya Kwanza yathanĩte. We've learned from the few mistakes and the gaps that arose in the first phase. We are better prepared than before. So number one, I want to assure the farmers, kama tulijaribu within one year na tumefanya hiyo kazi, this time round, the distribution of fertilizer will be better. We have adequate supply of fertilizer, and we only tell you, do your main business, which is kwenda kwa shamba, weka fertilizer, palilia, tuvune, tumekuletea dryer, mastore iko. So hakuna mkulima anapaswa kuwa na wasiwasi, sababu pande yetu ya serikali tunafanya yale yanapaswa kufanyika. These are very serious equipments. They are expensive equipments. Na tumezipeana na ziko hapa, na zinatumia stima. Ni zinatumia hii gari ina hiyo kilugha ya kimainjinia inaitwa dynamo ama nini? So, iko na options ya stima, ya diesel, na ya tinga, so mambo mingi. So, technology imeenda juu sana. Kwa hivyo, hapa mambo ya mafuta ama shida, hapana. So, mkulima tumeweka 4,000 kwa NCPB, ili kama umekazwa na mambo ya kifedha na huwezi ngojea ama hawa makatero wananunua pesa chini, usiibiwe na hao wakora, peleka NCPB wachukue mahindi yako na waweke. Hiyo ndio sababu ya kuweka. Lakini ukipata bei 4,500 ama 5,000, kwa nini upeleke NCPB? Mkulima wetu yule amekazwa na anataka kununua fertilizer na hana pesa ya kulipa ile component yake, lete NCPB Kimote akulipe, alafu enda chukua fertilizer. Naw'o kambuni wa kũnyaĩĩkya mwaki wa stima KPLC ũvonge wa Tala nĩendeka kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũtũngĩĩa mũtambo wa transformer kĩsionĩ kya Mũtondonĩ kũya Isinga, Kangundo, kauntinĩ ya Masakũ. Ene nthĩ aa meteta ĩvinda yĩngĩ ta mena ĩlungu ya mbee wa mwei ũmwe me kĩvindunĩ na maũndũ moo kũũngama vala meũteta syĩko sya ũsangĩli ta syongelekete kumana na kĩvindu yu. Menda kambuni ũũ wa Kenya Power ũĩkĩĩthye kana kũla mekĩa sitima na mĩtambo yoo nĩmekĩa ũsesei mwĩanĩu ĩvindanĩ yĩĩ ũng'ei wa mĩtambo ĩno wongelekete isionĩ sya Kangundo na Matungulu. Transformer nĩyaendie twelekele kyumwa kya katatũ, na nĩtwĩthĩĩtwe na twĩ na thĩna wa ũng'ei mwingĩ vaa, mwingĩ vyũ, nũndũ transformer kuma ĩla yaendie twĩthĩĩtwe tũũthĩwa mbũi, ngũkũ, nduka ona kũvunzw'a, na kĩla tũũsaanĩw'a nĩ mo andũ ma Kenya Power meĩva, nũndũ sitima ũyũ kwĩ andũ mekĩte na loan. Nĩtwaekie ĩva sitima, silikalĩ nĩkwasya nĩkwenda mbesa, nao mbesa nĩ isu, twĩkalĩte kĩvindunĩ, twĩsaanĩw'a ĩ. Na president nĩwaisye kĩndũ kyonthe kĩusiana na tax, twĩkale tũyĩĩva. W'o twĩ andũ 4,000 ndatĩkanĩ ĩno tũũneena andũ ma vaa Ũkanga Ũtune na andũ ma Ngĩĩnĩ, na tũina sitima, na twĩkalaa kĩvindunĩ. Syo kwani mbesa ii syĩkwasya, tũkwasya nthĩnĩ wa sitima, na athũkũmi asu me vaya ovisinĩ naĩ mekwenda kũĩvwa, mo meĩvwa mbesa syĩva, naĩ tũkũyĩwa, ithyĩ twĩw'a tũsaanĩw'a na twĩenda ũndũ vatonyekana kwa mĩtũkĩ tũtonya ũtũngĩĩwa sitima ũyũ, nũndũ ĩyoo twĩw'a maendie Ngonda, mathi kwa MCA, mambĩĩa ũmũkũlya menda ekĩwe sitima ata. Kwani ithyĩ no twĩ andũ? MCA witũ eĩva, ona ndeũneena ĩũlũ wa sitima ũyũ. Twĩ na thĩna mwingĩ mũno nũndũ wa sitima ũyũ. Twĩthĩnie mũno. Vaa vetawa twĩ Singa, lakini yu kasyoka tũkeka ta Mũtondonĩ. Nũndũ sitima nĩ maendeeo. Na yu andũ mate na sitima, wĩsethĩa ve na thĩna. Yu ana andũ nĩmaekie ũtũmĩa kolovoi, mauta ata, andũ manathi kĩlasi kĩngĩ. Lakini ĩla ũka wĩthĩa yu maina sitima, twambĩĩa kũikũa ĩngĩ o kendo, kũa mauta ata. Ana mawĩa angĩ manatũmĩaa kũu, ana sitima no tũnavĩvasya o naw'o kũu, wĩsethĩa yu vai ũndũ ũendeea kĩsionĩ kĩĩ kuhusu sitima. Na kĩngĩ, ndonya ũvoya volunteers, Kenya Power ve volunteer weyumĩtye vaa wa sukulu ya Caring Heart. Nĩweyumĩtye mũtumĩa ũsu, anakasya nũkũthooa transformer. Ĩndĩ ũndũ manamũtwaie syĩndũ kũmũkũnĩthya kona, nginya wesethĩa volunteer ũsu ũneyumĩtye, nĩwake wasaanĩw'a vala ũkwambĩĩa, nũndũ nĩmo matonya ũmũguide. Atandĩthya anini na ma kĩwango kya katĩ kauntinĩ ya Embu nĩmatethekie na momanyĩsyo ma ũtandĩthya na ma ũthasyo woo ta atandĩthya ma kwaĩlya na kwaĩlya ũtandĩthya mũlũngalu wa kwĩka, kana wa kwĩkwatĩw'a na wĩna ngwatanĩo nzeo. Momanyĩsyo aa na ala matwaĩwe nĩ ũvonge wa Kenya National Chamber of Commerce and Industry wĩ ngwatanĩo na kĩmanyĩsyo kya Danish Institute of Business and Human Rights kĩeleelonĩ kĩnene kĩ kũtonyethya atandĩthya aa kũelewa wĩa woo na ũndũ maĩlĩte kwĩthĩwa mayĩka kwa kwĩyũkĩlya kĩũtandĩthya vamwe na kũmanya ũthasyo woo ĩvinda yĩla maendeesye ũtandĩthya. In all sectors, agribusiness, trade, service, and manufacturing. Now, issues of human rights and business are very key because you need to have an ecosystem whereby, as you promote your businesses, you take care of the interests of others, both the consumers and the people that you are working with. To us, this is a very important event today, that our people are exposed to what they are supposed to do rightfully so that they can also have a sustainable business. Because today, if you export something and maybe it's not accepted in a certain country, that enterprise will go down. Embu County is an agricultural county, whereby most of the farmers here are coffee farmers, dairy farmers, tea farmers, and their products need to be exported outside the EU market. So there's that corporate sustainability, social, corporate responsibility to respect business and human rights, which is a major role and a key role for the businesses and for the farmers and for the SMEs to respect the human rights. Why am I saying that also is that because the human rights that is violated in the companies and in the farms, in regards to the chemicals that they need to use, that is what we are telling them. The chemicals that they need to use should be good chemicals so that their products can fetch good markets outside the EU market. Secondly, is are they harassing the workers at the farms? So that's something which is called the labor rights. So the farmers, their labor rights need to be taken and considered. For that value chain to grow, so there's that from the farmer to the person who is buying the product. There's that value chain of the human rights that cuts across from the farmer to the person who is the consumer person who needs to take that product. So that is the key thing that we find that our SMEs, who are majorly the people here in Embu chapter, who are the farmers for the coffee, which is a key product for export in this country, need to understand that human rights is the key element that now needs to be taken into accountable. Companies. Johana Chacha, ũla waĩ kwa ĩvinda yĩmwe wathũkũmĩaa ta mũtangaasi mũnene wa mathaũ kĩsesenĩ kya KTN na K24, ĩndĩ aasya wĩa wake kumana na ũtũmĩi mwingĩ wa nzovi mwakanĩ wa 2016, nĩ ũmwe wa andũ ala matethekie na ĩseso yĩla yĩendeew'e nĩ mũka wa mũnini wake President, na ũla nĩ Pastor Dorcas Rigathi, ya kũtangĩĩa amũika mevetangane na ũnywi na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Chacha nĩwatwaiwe ũsũvĩonĩ na angĩ 79 ĩsesonĩ ya Ask Rehabilitation Program, na ĩkundi ya angĩ 50 matwawa Limuru. Nĩwakũlya amũika maikekonie na ũnywi me mawĩanĩ moo. Teleza sio kuanguka, iwapo utatambua kilichofanya kuteleza kwako na kurejea kwa mkondo sahihi. Sasa nimejitambua na najua ninapoelekea. Uraibu wa pombe nimeuasi. Nikiripotia mradi wa Dignified Future ulioko katika ofisi ya mkewe naibu rais katika uwanja wa Riruta, mimi ni Johana Chacha. Na ĩndĩ ũsu wĩ mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvea mwanya kwa ala mwakwatĩanĩa nakwa nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Maũvoo angĩ ta nĩngũnengelelya vaya mwendonĩ wa saa 3:30. Kwa oyu, tiwa nesa, nyie nĩtawa Mercy Kitaka, ũla ũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko tene mwene. Ĩno.